hamari kisa tongma. Belai no hambai. Tini chwng haino hai ma phaimani hwnkhe chwng paithangnai miyani salo chwng kisa bul bujiwi kisa onno rokom uansukjagwi kaisa party eba motha o kaisa join khlaimani. Ah jaga thangwi nukmani uklogo, thangmani uklogo belai bwkha swrangliya. Tamni bagwi hwnkhe chwng agi o party IPFT o tongphuru chwng je bhabe kaisa oro thansa unity chini leader rok bisingo nukmani, abo belai khe muitu mankha. Khe miya o aro thangmani uklogo je bhabe ah jaga nugwi mani, abo bo kisa phano abo thansa ni abo hai kahai khe chwng nukliya. Aboni bagwi ah jaga o bwkha kisa phano soya wngwi haino hai tini ni salo ang tei waisa uansugwi omo hai party kaham no yakarjakma belai khe bul wngkha bani. Aboni bagwi ang belai khe nakarma sano chini party ni okra rokno, bishes khlai chini party ni president chini sir no. Tei abo hai kheno ang koinani muchungo chwng bul wngkha wngkha tei kubun borokno ang koinai abono omo hai bul siddhanto kebo ta nahabaidi. Tamni bagwi ah jaga o thangnai mani abo kunu thansa ni abo hai kaisa nukliya. Chini bubagra jodi bo kaham uansugwi tongo hwnphano bini logi tongnairok belai khe chapjakmung kwrwi kahai ang nugo. Moni bagwi ang chini bubagrani kunu aro hamya to kwrwi hai hwnphano ang moni khlaio abo chini bagwi bisi kaham wnglak chini Tiprasarokni bagwi. Moni bagwi ang koinai je kebo thanarokni uansugwi tongkha khe abo hai uansukmungrokno norok khibi mankhe no chanai. Ang haino haino nakar sano, kunu mungsaswk bul rok tongkha khe chini party ni okra rokno tei joto ani colleague rokno ang koinai, norok ano khoma khe rwbaidi, aswkno hambai. Salsa bai le tamo bul nukha nwng aro? Tamo chaya nukha? Ah jaga thangnai mani phungo kok salaimani kok kisa kheno change wnglaima rok chwng nugo. Hwnkhe abo hai khe kwbangma ah jaga o nai naimani, jodi bo borokni demand je tongmani abo bujorti khlaina bo tang siya, tamo khe ba ah jaga o kwbangma aro kaisa naharmungno simi naharwi phailaima hai, bwskang ADC election no simi naharwi phailaima hai khe nugo. Aboni bagwi ang abo kisa tamni hai ani mokol, mokolo tamni hai khe nukjak abo hai. Joto media no thangnai salo 8 tarikho hothat khlaiya khai chini division hoite Maharaja ni oro thangnai hinwi akhoi chini pallok kisu borok ani nogo phaina phaikha. Haiphano ang chini dolrokno sakha, chini party ni supremo chini sir tongkho, bini nogo thangwi kok thaiphano swngya sala ano thangya hwnmani bui. Ang thangkha, thangwi okoi nukha, jokhon thangwi okoi kok salaiya sinino, hothat khe chwngno achuk riwi okoi press meet khaimani ang omo bo chajakliya. Chwng oro Maharaja bai malainani phaikha. Ar pore chwng nukha oro Maharaja bai chwng malai maya. Oroni chini tei bini netritwo tongnai Animesh songrok bai tei kwbangma borok chwng bung maya. Borok bai hinwi se chwng kok salaima phaio. Press meet khaimani pore chwngno yakarwi rikha, omo belai kheno ang dukho nangkha, tei ang jotono koio, jate bo omo hai lamao ta himbai tu, bul pothe ta thangbai tu, Tipra Mothani kunu chapjakmani kwrwi. Ang nukha miya thangwi okhoi, belai kheno ang dukho nangkha. Tei ang o jagao miya je thangmani belai khani oinai wngkha. Ani sir chwngno, bini IPFT party ni president GS no sayawi ang ma thangkha. Aboni bagwi ang chini party ni thani ang khoma sano, bwskango ang IPFT party khai thangnai. Tei omo yakarwi chwng kunu dini phano thangnani lama kwrwi. O jaga kunu chapjakmani kwrwi je Tipra Motha hwnwi. O jagao burung burung phailaio. Press meet na kwtal borok tongo, kwcham borok tongo siya. Oro elakani borok da bo division ni haino phai jemani. Aboni bagwi chwng tini kok chablai kwlai ani oro joto division ni motamuti phaikha. Ani division ni miya je sajakmani, omo chwng jotono bwskango chwng phainai, phaiya koi chini bwskangni chongmari samung khainai, chini je Tipraland ni samung chwng khai thangnai. Bwswk borok thangmani bwswk kiphil kha tini? Chwng tabuk jora twi jotono kiphil bana hai no wngkha, tei koyek jona hoito chwng khobor rimaliya, phai manliya. Omo nangkha hwnkhe chwng khwna chini nangkhe chwng phai, twi phainai, jodi nangkha hwnkhe omo chwng jotono salai phaikha, phone bai jogajog khaikha chwng. Tabuk bwswk phaikha na, bwswk voter ba bwswk poribar? Chini oro to East Teliamura division tabuk pura puri no phaijak, hoito ek dui jona tabuk phaiya kho. Ang phone khaimani borok sala phaiya wngwi phailiya hwnwi sa rwkha. Chwng je miya samani omo ang to bwswk jona haibo saya, hoito oro borok sakha, hotat khlai je borok sarimani omo ang bwswk sichukya, kintu chini East Teliamura division ni kebo thanglak o jagao chwng oro tongnai. Tamni bumung tei nini? Ani bumung khe Sunil Debbarma. Ani party post tamo tongmani? Party hwnkhe East Teliamura division secretary tongmani, Mungiakami BAC chairman tongmani. Ang tini miya nugwi ei Tipra Mothani bini systematic kwrwini bagwi nukha ang, aboni bagwi tini teisa chini sir songthani ang khulumgwi ang teisa oro join khaikha. Media bondhurokno hambai. Tabuk ADC ni chongmari belaino sara Tripura ADC elaka, ADC elakani phataro bo mo chongmarino twiwi jotono khabrumlai tonglaio. Yagulo kisudin age ekta NGO political party hinwi ghosona rikha. Hwnkhe borok bo tabuk pura dome election o bachanani bagwi prostuti wng tongo. A bisingo borok bo kwtal je rajnitik bodol borok bo nainai, bongni party no teibo kotor khainani abo bo nainai swabhabik no. Phiyaba chini party IPFT sara Tripura o chini songothon ni berem kwrak khai khajak. Chini party IPFT sara Tripura o 34 ta division tongo. Tei protek division under o 10 ta 12 ta khai onchol committee, onchol committee ni control o 125 theke 150 porjonto primary committee chini tongo. Hwnkhe tabuk chini je IPFT ni je songothon tongmani, o jaga rogo kwtal political party borok habwi chini borok rokno bongni party o twlangna bagwi bibhinno bhabe kok sao, prolobon phunugo. Hwnkhe Ei urung urung tongthani o chini party ni kisu sodosyo rok kisa bibranto hai wngkha. Ei bibranto hai wngwi no borok chwng kwtal political party o chwng thangkhe hamno hamya, atwi bo koiwi baksa phatsa aro thanani hinwi motomot khaikha. Phiyaba borok loge loge no abo kaham khe tolwi naiwi naikha na, abo to phainai bobisot political career o ba activities o abo bisi gomglak, mane sofol wnglak, ahini borok chinta bhabna khaiwi loge loge no teisa party bono IPFT no tongphinai, abtwini siddhanto khaiwi tini borok bises khlaiwi chini Teliamura Purbo division ni chini kormokorta rok, president, secretary, emonki aroni Mungia kamini block ni BSA chairman, tabuk chini Sunil Debbarma, borok teisa mot sothik khaiwi IPFT no tongphaikha. Aboni bagwi chwng IPFT ni pokho theke, kendriyo committee ni pokho theke chwng borokno khabai khubai no thik khaiwi tonglai sinai, yapri baksa sei tonglai sinai. Tripura land ni bagwi chwng je andolon khai phaikha, thanai 11 bosor laiwi abono tei choli tongnai. Hinkhe tabukni ADC election bo chwng joto thansa khaiwi ei ADC chongmari o chwng batil lainai ebong chini je prarthi borokno chwng kwplai khai tubunai, abono chwng tabuk nailai tongo ebong swmai tanglai tongo. Borok phaima bagwi chwng belai kheno kha twtwk wngkha. Borok simiya tabuk onno jagani kisa misa chini sodosyo rok borok bo tei bul buja buja wngmani, borok bo o bul buja buji borok tai saimani, borok teisa haino hai IPFT ni chini songothono teibo kwrak khai twlangna bagwi borok kiphil phaibaikha, borokno chwng khabai khubai no lamsogo. Amtwi choli tongnai tabuk koyek dino, hingkhe chwng jotono khabai khubai lamsogo, ebong chwng mono ahban khaio, jara kisu khoroksa khoroksa ba kisu chikon chikon group rok ahai khe chinta bhabna khai khe na, o chinta bhabna no borok musi khiptun, hui khiptun, je tongmani kwchang kwchang khai IPFT no thwngwi tongthun, abono chini koimung.